sivuun oli 800 otsa, võitaja on Ketlin Kivi, spordiklubi läksin 44-2-21-67, teine Helina Kuris, spordiklubi Fortis 2-24-87, kolmas Anna-Gret Luks, Nõmme kergejõustikuklubi 2-26-92, neljas Triin Kalmu, spordiklubi Sinimäe 2-27-63, viies Darja O'Connell Pro, Linnaudendese spordiklubi 2-28-80, kuues Diana Šepinina Tallinna spordiselts Kalev 2-30-41, seitsmes Liis Tava Odentese spordiklubi 2-34-72, kaheksas Gerda Timmus spordiklubi Lexi 44-2-38-60. Ootame autasustamisel naisjuunioride 803 kiiremat, Ketlin Kivi, Helina Kuris ja Anna-Gret Luks. Ootame teid autasustamisele. Ja palume nüüd kergemat karistust, aga lugesime ja naisjuunioride neidud A-klassi võistajad ühes puntras ette. Juunioridest on siis võitja Ketlin Kivi 2-21-67, teine Helina Kurist 2-24-87, kolmas Triin Kalmu, spordiklubi Sinimäe 2-27-63. Palume siis kõigepealt neid autasustamisele. Ja tuleb siis välja nii, et A-klassi liigade võitja on Anna-Gret Luks 2-26-92, teine on Darja O'Connell Pro 2-28-80 ja kolmas Diana Šepinina 2-22-30,41 sekundit. Neidki palume autasustamisele tulla.